Aphrangsi Milik Hemso channel kelang aphan sitame akero pilo, non aphan sitame nelitum ke support dunver apot. Lasi pini ke nelitum channel angbong pen hini kechoklo unboxing video ke. Lasi laso unboxing video sitame kecheng pen kejut an kelangji aphansi choningri-iklo. Lapen laso video kelang pen langmesen ning sam pulote like ik tha lapen share ik tha, un-an chethang tha lapen ke-subscribe kre lang atum aphan sitame ke-subscribe aphansi choningri-iklo. Lasi pini laso unboxing video le kelang aphan chengponlonang. Oke, invoice lo. Oh, lahenlo jo. Pini unboxing video ke RGB gaming keyboard, Cosmic Byte company pen. Si la-arlo pisi atum la le langponlonang. Cosmic Byte Galactic Wired Gaming Keyboard. Lasi, laso keyboard le ingpuponlonang. Lake gamer atum aphan mane game pathu lote la WASD a-key si use po, lasi laso anat la keyboard along la ari chibi ali. Laso aphan ta joike aphansi lake pini. Laso keyboard e pilo po, gaming aphansi kaselam bibi nong jalo, lasi lake hala use pon mo game pathu aphan. Jo. Langmepik kan. Ardik ta ardikpik. Anparke laso armu ke mane plastic ta kali, lake pine steel. Ingchin ajat lasi. Reta reset. Anparke height adjustment ta dolo dak la. Pangtui pangdai aphan hedi. Laso pine lo pete. Pangtui pangdai. Dai he. Anparke laso armu ke mo nangthanlo mane game pathu palai di kechibi aphan lasi. Ladak adim do mati la kethonji aphan. Ladak nangthon-iklonang. Jo. Ari chibi aphan lo. Mo son game pathu te ladak. Lapu kachibi adi. Game pathu aphan. Lapen ke WASD si bisi ke game pathu aphan ke use pon. Ladak tangko pinchalo tama. Bold pichalo la alphabet aphan ta la WASD ke. Lapen laso keyboard lapu iksu kali, a-light doji. Lasi laso keyboard along ko-an ta a-light effect do ma, non ke lale langponlonang. Lasi non ke laso backlit keyboard la RGB do. Lasi laso a-keyboard along ko-an ta light effect do ma, la langponlonang. Lasi first laptop ingpunang. Anparke la keyboard along ya, a-USB do mati di. Lasi la USB port lo thon na. Thon lote a-light dopo, lasi a-light dopo lasi la room a-light off check nang, la keyboard a-light langponlonang. Te non ke laso keyboard along ko-an light effect do ma la langponlonang. La a-switch on off do, la function key pen control key adak si do, adak la ber te off lo, te pen lote on lo. Ko laso a-light kepabi kepathe lason do, La lote bichetlo, bichetlo, avedetlo. Lake off kalilo, a light abang ke on lo sitame. Labang lote ta thechetlo, la thechet. Ke la last lo thechet. Lasi la long, ladak a light effect ko-an ta doma lale langpon nang. Non abang ke lapu neri ar-e pensi, lapu neri arvi nasi lason ke light kedam ason mati lasi. Lapu neri arvi pen lapu neri ar-e nathu light padam aphan te. Ate lake lapu pensi damlo non ke. Lale kap isi effect lo. Kede pen kaprek effect ke lalo. Labang ke theklong daklo lason lang kili ason ni. A disco light ason. Lasi laso apot ta ar-e pensi arvi dam ason. Si neri arvi pen pu neri ar-e padamlo pute. Lalo. La arvi pen lapu ar-e si damlo ke. Kede pen ke kaprek effect. Lake ichethe kevang ason lo. Breathe mode. Inhale, exhale ason. A color abang chelar vo, lason RGB mati di red, green, blue. Lake kethom a color combination pensi la a color nangklanglo. Anke kaprek effect langpon thu nang. Lake lang kili ason lo ta. Neri arvi pen neri arvi nathu. Lasi non abang ke lapu arvi, neri arvi pen neri ar-e nasi padampo. Padamji pulote lalo lake. Pu arvi pensi ar-e damlo. Kaprek effect pa langpon thu nang. Labang ke a light karver jat abang lake. A effect. Mane bibi the pu jat lake phong atengsi deverpo. Kede pen ke kaprek effect pa langpon thu nang. Labang ke kaprek effect lo. Disco jat. Laso abang ke. Lake. La kili ahormu si abang. Arvi pen pangchengji pute lalo, ar-e pen nangko pangchengji la. Dak pen laso a level pen ar-e pen pangchengji pute lalo. Pen nangko kaprek effect langpon thu nang. Labang ke game kepathu atum aphan abinong lo. Athe game pathu atum la WASD si use si, QWER. Ke la tab, shift, control, alt, anke la space si dak dolabo, lake game kepathu mai pathu aphansi pine pamelo labang ke. Anke labang ke, ini abang ke light karkelo lake, la a-key le ke press te karpo lake. Ko-an ma a-key pachai, laso atengsi light nangkardunpo. Aphongtin keber si a-color chelar la. Ke non abang ke last lo, lake ne favorite lo. Lake kolo mane, itum keningje ase ba lason, laso ase di, ase la sound, laso ase kepangthek pensi lake a light nangkardunpo. A light kekar abang lake RGB lo. Kethom a color combination si cheprek bom bompo. Lasi lake ne favorite lunlun sitame la kelun atengsi a light nangkardunpo. Non ta ne lam ningje voilo. Lasi ne ko-ansi lam ningje ma, laso atengsi la light nangkardunpo. Ne lam ningje kom hoi ta si a light ta komchetpo. A lam ningje pathe ta light ta thechetpo. Lason jalo le. Lake favorite lo. Lasi pangrumpet pen ladak laso keyboard along nine ta effects do. First pen langpon nang. Lake one lo, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine abang ke favorite lake, seven abang thek. Lasi la-an henlo la keyboard effect ke. Pini laso video along kecheng pen jut an nangkelang hon semi akiru paper piklo. Lasi laso video kelang pen langmesen pulote like iktha. Lapen un an share pachetang ikji aphansi choningri iklo. Lapen pini laso channel along kevang cheng atum aphan, ba laso a video kelang cheng lang atum aphan, kachiningri ji alamthe lahelo. Nanglitum subscribe kelang pulote ke subscribe aphansi choningri iklo. Lasi mo kaprek video le chetong thulonang. Kardom.